Bienvenue dans notre communauté Voix de l'Espoir. Avant de commencer, je vous invite à vous abonner à notre chaîne et à activer la cloche de notification pour ne manquer aucune de nos prières et méditations. Nous voici réunis pour répondre à l'appel de Dieu qui nous invite à participer à la communion des saints et à exercer les dons qu'il nous a confiés. Que l'Esprit nous inspire et nous aide à œuvrer ensemble dans l'unité et pour le bien de tous. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Seigneur Tout-Puissant, en ce soir où nous venons nous recueillir en ta présence, nous nous rappelons l'œuvre merveilleuse et parfaite que ton Fils bien-aimé, Jésus-Christ, a accomplie pour nous. Nous méditons sur le mystère de son sacrifice, un acte d'amour unique et éternel, offert pour chacun de nous, pour chaque âme cherchant la rédemption et la paix. Ce soir, en nous tournant vers toi, nous reconnaissons la grandeur de ce sacrifice, ce don inestimable qu'il nous a laissé, pour nous réconcilier avec toi et nous conduire sur le chemin du salut. Ô Christ, toi qui es entré non dans un sanctuaire fait de main d'homme, mais dans le ciel même, tu te tiens pour nous devant la face de Dieu. Tu es le pontife éternel, celui qui intercède inlassablement pour les pécheurs, celui qui se tient entre nous et le jugement. Nous n'avons pas mérité un tel amour, et pourtant, tu as choisi de t'offrir pour nous. Ce soir, notre prière est une réponse humble et sincère à ta générosité infinie, un élan du cœur vers ta miséricorde. Seigneur Jésus, en toi réside toute espérance, toute lumière. Nous comprenons que ta venue dans le monde a été une promesse, une alliance nouvelle établie pour toujours, un acte de salut que nul autre ne pouvait accomplir. Tu n'as pas offert un sacrifice parmi tant d'autres, tu as offert le sacrifice ultime, le sacrifice de ta vie, non pour une année, mais pour l'éternité. Et, par ta résurrection, tu as détruit le péché et ouvert les portes du ciel à tous ceux qui croient en toi. Ce soir, nous nous souvenons qu'à la fin des temps, tu reviendras. Mais ce retour ne sera pas pour juger nos péchés. Il sera pour sauver ceux qui t'attendent avec un cœur ardent, ceux qui ont mis leur foi en toi. Cette promesse nous remplit de joie et de paix, car elle nous rappelle que, même au milieu de nos épreuves et de nos erreurs, tu es là, patient et miséricordieux, prêt à nous accueillir dans ton royaume. En méditant sur ta passion et ton sacrifice, nous réalisons que le poids de nos péchés a été allégé par ta douleur et que le prix de notre rédemption a été payé par ton sang. Nous voulons, en ce soir, te rendre grâce pour cette vie nouvelle que tu nous as offerte. Nous t'offrons notre vie en retour, avec tout ce que nous sommes, dans notre faiblesse et dans notre besoin de ta grâce. Seigneur, aide-nous à marcher chaque jour dans la conscience de ton sacrifice, en prenant soin de notre âme, en recherchant la pureté, en nous détournant du péché. Apprends-nous à porter en nous ce sanctuaire, ce lieu sacré où tu résides, et où nous pouvons te rencontrer chaque jour, en silence, en prière, en méditation. Que notre vie devienne un hommage à ta grandeur, une réponse à ton appel. Ô Jésus, par ton sacrifice, tu as détruit les barrières entre Dieu et l'humanité. Tu nous as ouvert la voie vers le Père. Aide-nous à nous détacher des illusions du monde et à mettre toute notre espérance en toi. Apprends-nous à te suivre sans crainte, sachant que, même dans les épreuves, tu marches à nos côtés. Fais grandir en nous une foi vive, une confiance solide qui ne chancelle pas, car nous savons que tu es le seul chemin vers la vie éternelle. Seigneur, nous pensons à tous ceux qui attendent avec impatience ton retour. Nous savons que cette attente est précieuse à tes yeux, car elle exprime notre désir de communion avec toi. Viens, Seigneur Jésus, prends place dans notre vie et fais de nous des témoins de ton amour. Donne-nous la force de résister aux tentations, le courage de te suivre même lorsque la route est difficile, et la joie de t'appartenir pour l'éternité. Ce soir, en ta présence, nous te confions nos soucis, nos luttes et tout ce qui alourdit notre cœur. Libère-nous de tout ce qui nous empêche de te servir pleinement. Purifie notre esprit, sanctifie nos pensées
et fais de nous des instruments de ta paix. Que ta lumière brille en nous et que, par ta grâce, nous puissions refléter ton amour autour de nous. Ô Seigneur, en te priant ce soir, nous trouvons la paix, car nous savons que tu veilles sur nous. Nous avons confiance en ta promesse et en ta fidélité. Fais que notre vie entière soit une louange à ton nom, un témoignage de ton amour et de ta miséricorde. Seigneur Tout-Puissant, en cette prière, nous nous rappelons ta fidélité et ta promesse de pourvoir à nos besoins, comme tu l'as fait pour la veuve de Sarepta, à travers ton serviteur, le prophète Élie. Nous méditons sur cette histoire, Seigneur, car elle nous rappelle que, même dans les moments les plus sombres, même lorsque nos ressources semblent épuisées et que l'avenir paraît incertain, ta main reste puissante et généreuse pour ceux qui ont foi en toi. Ô Dieu, à travers ce récit de la veuve, de son fils et du prophète Élie, nous voyons la profondeur de ta compassion. Tu n'abandonnes jamais tes enfants, même lorsque tout semble perdu. Seigneur, nous te demandons de nous accorder cette foi inébranlable, cette confiance totale en ta parole, car tu es le Dieu qui pourvoit et le Père qui prend soin de chacun de ses enfants. Donne-nous ce soir de nous abandonner totalement à toi, avec une confiance semblable à celle de la veuve, qui, malgré sa situation désespérée, a accepté d'offrir ce qu'elle avait. Seigneur, tu nous invites, à travers cette histoire, à mettre notre confiance en toi, même lorsque nos ressources sont faibles, même lorsque nos forces semblent nous quitter. Nous apprenons, à travers cette veuve, que même les petites actions de foi, même les plus humbles offrandes, peuvent ne produire de grands miracles. Nous te demandons, Seigneur, de transformer notre cœur, de nous apprendre à te faire confiance dans nos plus petits gestes quotidiens, à reconnaître ta présence dans chaque instant de notre vie, même les plus modestes. Dieu fidèle, comme tu as multiplié la farine et l'huile pour cette veuve et son fils, nous croyons que tu multiplies aussi les bénédictions dans nos vies. Nous te demandons aujourd'hui de multiplier ta paix, ta miséricorde et ta grâce en nous. Nous avons besoin de toi, Seigneur, dans les moments où nous nous sentons faibles, impuissants, où nous pensons que nous n'avons plus rien à offrir. Apprends-nous à te remettre ces moments de fragilité, ces instants où, comme la veuve, nous ramassons nos derniers morceaux de bois, croyant que la fin est proche. Père, nous savons que tu es capable de changer les situations les plus désespérées. Parfois, dans notre vie, nous avons l'impression de ne posséder qu'une poignée de farine, qu'un peu d'huile, comme si nos ressources s'épuisaient. Mais Seigneur, nous proclamons ta promesse ce soir. Tu es le Dieu qui fait surabonder. Toi seul peux transformer le peu que nous avons en une abondance de bénédictions. Toi seul peux faire en sorte que nos besoins soient comblés, que notre faim soit apaisée, non seulement de nourriture physique, mais de ta parole, de ton amour, de ta présence. Seigneur Jésus, toi qui es le pain de vie, nous venons à toi avec notre faim, avec notre soif. Comme cette veuve qui a offert son dernier repas, nous voulons t'offrir notre cœur. Nous t'offrons nos doutes, nos peurs, nos faiblesses. Remplis-nous, Seigneur, et que ta grâce surabonde dans notre vie. Donne-nous un cœur prêt à partager, prêt à donner même lorsque nous avons l'impression de n'avoir rien, car nous croyons que dans le peu que nous donnons, tu es capable de faire naître des miracles. Seigneur, ta promesse nous rappelle que rien n'est impossible à Dieu. Nous te demandons d'agir dans nos vies, comme tu l'as fait pour cette femme courageuse. Envoie-nous tes prophètes, envoie-nous tes paroles d'encouragement pour que nous sachions que tu ne nous abandonneras jamais, que chaque jour nous puissions nous rappeler que, même quand tout semble s'effondrer autour de nous, ta main est là pour nous soutenir, ta voix est là pour nous guider. En cette nuit, Seigneur, nous te confions nos vies, nos familles, nos amis. Nous te confions tous ceux qui, comme la veuve de Sarepta, vivent des moments de précarité, des instants où la nourriture semble manquer, où l'espoir paraît lointain. Viens, Seigneur, remplis leurs jarres de farine et leurs vases d'huile. Accorde-leur le réconfort de ta présence, le soutien de ta providence. Que chacun, ce soir,
puisse trouver en toi le repos et la sécurité dont il a besoin. Dieu d'Israël, nous croyons en ta parole, nous croyons en ta promesse. Que ta volonté s'accomplisse dans nos vies comme elle s'est accomplie pour cette veuve. Que ta bénédiction repose sur nous et qu'elle s'étende à ceux que nous aimons. Que chaque instant de notre vie soit une offrande à ta gloire, un témoignage de ta bonté, un rappel de ta fidélité. Nous voulons vivre pour toi, Seigneur, dans la confiance et la reconnaissance. Merci, Seigneur, pour ton amour infini, pour ta miséricorde sans fin. Merci pour ce soir, pour la paix que nous ressentons en ta présence. Que notre cœur soit un sanctuaire où tu habites, et que notre vie entière soit une prière, un chant d'amour pour toi. Ô Dieu, envoie vers nous ces esprits célestes que tu as créés pour accomplir tes œuvres de justice, de miséricorde, de guérison et de protection. Que leur présence nous rappelle sans cesse ta grandeur et ton amour pour nous. Accorde-nous de recevoir la grâce et la protection de chacun d'eux, afin que nos vies soient illuminées par ta lumière divine. Saint Michel, toi qui es le grand chef des armées célestes, prince des anges, protecteur du ciel, je fais appel à toi en ce mois de novembre. Toi qui combats les forces du mal et qui veilles sur les enfants de Dieu, je te demande de déployer ton bouclier autour de moi, de ma famille et de tous mes proches. Sois notre défenseur contre les attaques spirituelles et les influences négatives qui pourraient nous détourner de notre chemin vers Dieu. Saint Michel, guerrier de lumière, accorde-nous ta force et ta détermination pour surmonter les épreuves. Aide-nous à rester fidèles dans notre foi et à ne jamais succomber aux tentations. Remplis nos cœurs de courage et de persévérance et sois notre guide dans les batailles de la vie. Protège notre esprit et notre âme et garde-nous dans la paix et la lumière de Dieu. Que ta présence soit un rempart autour de nous, nous préservant du mal et nous rapprochant de la lumière divine. Saint Raphaël, toi qui es l'ange de la guérison, guérisseur des âmes et des corps, viens à notre aide en ce mois de novembre. Toi qui apportes réconfort et santé à ceux qui souffrent, étends ta main bienveillante sur moi, ma famille, mes amis et tous ceux que j'aime. Nous te demandons d'apporter guérison et paix dans nos vies, de soulager nos douleurs, nos inquiétudes et de nous accorder une santé florissante. Saint Raphaël, guide des voyageurs et compagnon des âmes en quête de vérité, éclaire nos chemins et dirige-nous vers des choix sains et édifiants. Que ta présence nous enveloppe et nous réconforte, nous éloignant de tout ce qui pourrait nuire à notre bien-être physique, mental et spirituel. Aide-nous à découvrir la paix intérieure et à renforcer notre foi. Fais de nous des instruments de guérison pour ceux qui nous entourent et accorde-nous la grâce d'être ouverts aux bénédictions de Dieu. Saint Gabriel, messager de Dieu, toi qui as apporté l'annonce divine à Marie, sois notre guide et notre lumière en ce mois de novembre. Aide-nous à entendre et à comprendre les messages que Dieu nous envoie dans notre vie quotidienne. Que nos cœurs soient ouverts à sa volonté et que nous puissions avancer avec confiance sur le chemin qu'il a tracé pour nous. Saint Gabriel, toi qui communiques les paroles de paix et de miséricorde, accorde-nous la grâce de la clarté et de la sagesse. Aide-nous à discerner la voix de Dieu au milieu des distractions de ce monde. Inspire en nous des pensées de paix, de bonté et de miséricorde, afin que nous puissions refléter l'amour de Dieu dans nos paroles et nos actions. Sois notre conseiller dans les décisions importantes de notre vie et protège-nous de toute confusion et de tout doute. Saint Uriel, ange de la lumière et de la sagesse, toi qui éclaires les mystères divins et qui guides les âmes vers la vérité, nous te demandons de nous accompagner en ce mois de novembre. Remplis nos esprits de ta lumière divine et accorde-nous la clarté nécessaire pour voir et comprendre les chemins de Dieu. Saint Uriel, éclaire-nous dans nos moments de doute et d'incertitude et donne-nous la sagesse pour discerner ce qui est bon et juste. Protège-nous des mensonges et des illusions de ce monde et garde nos cœurs en paix, fermement ancrés dans la vérité de Dieu.
Que ta lumière dissipe toutes les ombres de notre vie et que nous puissions avancer avec assurance sur le chemin de la foi. Saint Remiel, ange de la miséricorde et du pardon, toi qui guides les âmes vers la rédemption et qui portes les prières des fidèles devant le trône de Dieu, écoute notre prière en ce mois de novembre. Aide-nous à pardonner ceux qui nous ont offensés et accorde-nous la grâce d'une réconciliation sincère avec Dieu et avec nos frères et sœurs. Saint Remiel, inspire en nous un esprit de repentance et de gratitude. Aide-nous à reconnaître nos erreurs et à nous tourner vers Dieu avec un cœur sincère. Porte devant lui nos prières et nos louanges et intercède pour nous afin que nous puissions recevoir sa miséricorde et sa paix. Que chaque jour de ce mois soit une occasion de purification et de renouvellement spirituel. Saint Zadkiel, ange de la bienveillance et de la compassion, toi qui inspires la bonté et la générosité, sois avec nous en ce mois de novembre. Aide-nous à ouvrir nos cœurs aux autres, à être compatissants et à partager avec ceux qui sont dans le besoin. Remplis nos âmes de bienveillance et de bonté, et apprends-nous à servir avec amour et humilité. Saint Zadkiel, rappelle-nous que la vraie richesse se trouve dans l'amour et la charité. Guide nos actions et nos pensées afin que nous puissions être des instruments de paix et de miséricorde. Ô Dieu Tout-Puissant, nous nous présentons humblement devant toi, porteurs de notre foi et de notre espérance. Nous venons déposer nos vies entre tes mains, confier nos craintes, nos espoirs et nos projets pour qu'ils soient en parfait accord avec ta sainte volonté. Dans ta parole, tu nous as donné les psaumes comme source de force et de réconfort, des chants puissants de protection pour toutes les générations. Psaume 91. Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Je dis au Seigneur, mon refuge, mon rempart, mon Dieu, dont je suis sûr. Seigneur, nous nous abritons sous tes ailes, où nous trouvons sécurité et paix. Nous te confions nos vies, sachant que tu es notre refuge et notre rempart. Protège-nous, Seigneur, de tout mal et danger, visible et invisible. Garde-nous sous l'abri de ta miséricorde et remplis-nous de la paix qui dépasse toute compréhension. Psaume 23. Le Seigneur est mon berger, je ne manque de rien. Sur des prés d'herbes fraîches, il me fait reposer. Il me mène vers les eaux tranquilles et restaure mon âme. Ô Seigneur, toi qui es notre berger, nous sommes tes brebis. Guide-nous vers les eaux tranquilles de ta paix. Dans les moments de doute, restaure notre âme et redonne-nous force et courage pour affronter les défis de ce monde. Que nous trouvions en toi la paix intérieure dont nous avons tant besoin et que nous avancions avec une foi renouvelée chaque jour. Psaume 27. Le Seigneur est ma lumière et mon salut. De qui aurais-je crainte? Le Seigneur est le rempart de ma vie. Devant qui tremblerai-je? Seigneur, éclaire notre chemin de ta lumière divine. Dans les ténèbres de l'incertitude, sois notre guide. Ô Dieu de bonté, enlève toute crainte de notre cœur et fais briller en nous ta lumière, pour que nous puissions marcher avec assurance et courage, sachant que tu es toujours avec nous, à chaque instant de notre vie. Psaume 121. Je lève les yeux vers les montagnes. D'où me viendra le secours? Le secours me vient du Seigneur, qui a fait le ciel et la terre. Nous élevons nos yeux vers toi, Seigneur, notre aide et notre soutien. Dans les moments de faiblesse, fais que nous nous souvenions de ta fidélité et de ta puissance. Protège notre foyer, notre famille, nos amis et tout ce qui nous est cher. Ô Dieu de miséricorde, sois notre secours dans l'épreuve, et rappelle-nous que tu ne dors ni ne sommeilles, mais que tu veilles sur nous nuit et jour. Psaume 46. Dieu est pour nous refuge et force, secours dans la détresse, toujours offert. Père, Tout-Puissant, sois notre force quand nous sommes faibles. Sois notre abri dans la tempête et notre consolation dans la détresse.
Nous nous tournons vers toi dans les moments de peur et d'incertitude, sachant que ta puissance est notre appui et ta grâce, notre réconfort. Que nous puissions être fermes dans notre foi et inébranlables face aux difficultés, car nous savons que tu es notre refuge. Psaume 34. Je bénirai le Seigneur en tout temps, sa louange sans cesse à mes lèvres. Je me glorifierai dans le Seigneur, que les pauvres m'entendent et soient en fête. Ô Dieu, nous te louons et te glorifions pour ta bonté et ta compassion. Entends nos prières et viens à notre secours. Nous proclamons ta grandeur et ta fidélité, car nous savons que lorsque nous t'invoquons, tu nous entends et tu nous délivres. Dans les moments de doute et de découragement, fais de nous des témoins de ta bonté et de ta grâce. Psaume 20. Que le Seigneur t'entende au jour de la détresse, que le nom du Dieu de Jacob te protège. Seigneur, nous t'invoquons en ce jour de prière, et nous te demandons d'écouter nos supplications. Viens à notre secours dans chaque épreuve, réponds à nos appels, et montre-nous ta miséricorde. Ô Dieu de Jacob, protège-nous par la puissance de ton nom, et que nous trouvions réconfort et sécurité en toi seul. Psaume 140. Sauve-moi, Seigneur, de l'homme mauvais, contre l'homme violent, garde-moi. Seigneur, éloigne de nous les pièges et les dangers cachés, garde-nous de tout mal, visible ou invisible, et protège notre cœur de l'injustice. Dans un monde rempli de violence, fais de nous des artisans de paix, et préserve-nous de tout ce qui pourrait nous éloigner de ta lumière. Psaume 121. Le Seigneur te gardera de tout mal, il gardera ton âme. Le Seigneur gardera tes départs et tes arrivées, dès maintenant et à jamais. Seigneur, garde nos âmes et notre esprit. Dans chaque étape de notre vie, veille sur nos départs et nos retours. Que ta main protectrice soit sur nous, nos familles et tous ceux qui nous entourent, pour que nous vivions sous ta protection divine, en sécurité et en paix. Psaume 3. Je me couche et je m'endors, je me réveille, le Seigneur est mon soutien. Dans chaque nuit paisible, nous voyons ta fidélité, Seigneur. Que ta main bienveillante repose sur nous pendant notre sommeil, et que chaque matin, en nous éveillant, nous trouvions en toi un refuge et un soutien.